Taavi Libe lava taga. Taavi Libe lava taga. Eesti Laul ja Eesti muusika on saanud oma podcasti ja seda juhib Taavi Libe. Taavi Libe. Tere head sõbrad, Eesti Laulu finalistid on saanud selgeks ja ka teisest poolfinaalist teeme samasuguseid kokkuvõtteid ja kui esimese poolfinaali järel oli koos minuga siin stuudios üks artist ja ekspert, siis kuna nüüd me räägime teisest poolfinaalist, siis on neid artiste ja eksperte kaks. Sissi, tere! Tere! Daniel Levi, tere! Tere! Ja kõigepealt natuke teie ajaloost ka ikkagi. Sissi, sina oled siis selline artist, kellel statistiliste andmetel jäi üks rahvusvahelise žürii punkt eelmisel aastal puudu, et kogu Eesti Laulu oleks läinud teisiti. Viktor Roone oleks saanud superfinaali, oleks seal olnud sina, kuidas oleks olnud lõpptulemus. See on uus info mu jaoks praegu. See oli uus info, jah? Päris ausalt, jah? See praegu, sa kiskud praegu siin mingeid haavu lahtis. Aga ühesõnaga, eelmisel aastal sa olid võistlustules. Sel aastal vähemalt jutud käisid, et sa saatsid ka laulu või? Jah, saatsin. Nii et Eesti Laul sinu jaoks on oluline? Eurovisioon on minu jaoks oluline. Ja nagu, et see on nagu üks eesmärkidest ja selle jaoks oleks vaja Eesti Laul ka läbida. Eesti Laul 2019, millise mulje see kokkuvõttes sulle nagu hinge jättis? Eelmine aasta. Jah. Ma veetsin tema poolfinaali päeva veetsin haiglas ja tulin esinema. Ja siis selles finaalis ka ma olin haige, ma tegin meike inimestele lava taga, sest et ma ei saanud väga laulda, eks proovid tegemine oli veits keerukas. Ehk siis ma olin rahulikult, lugesin raamatut, tegin meike inimestele, eemaldasin endast selle võistluse tunde ja lihtsalt nagu nautsin laval olekut. Ehk siis see oli kõik väga rahulik kogemus minu jaoks. Daniel, sinu suur aasta oli 2015, kui sul õnnestus ka ikkagi finaali murda välja, superfinaali on ju. Tähendab, mis sa mäletad sellest? Taavi, see oli nii ammu, mis me inimesed ei mäletagi neid aega. Ma võin sulle laulda seda laulu praegu. Mis mul meeles on või? Üsna hästi on meeles, et ma mäletan, et päris lahe tunne oli jah, kuidagi selles mõttes meie jaoks nii esmakordselt anda nagu sellisel kujul muusikat välja on ju, ja kohe saada vastu sellist tunnustust, et see andis, ma arvan, et meil hästi suure julguse ja kuidagi sükse enesekindluse, milleta praegu oleks, ma arvan, et raske nagu kuidagi edasi tegutseda, et see andis jah meeletu tõuke. Et igal juhul oli tore. Absoluutselt, nalja teed, muidugi. See oli, ma nüüd see aasta olen ka rääkinud artistidega, kes tegelikult, kes ausalt tõesti mõtlevadki südamest, et juba see kelle jaoks on nii-öelda poolfinaali pääsemine, tegelikult juba ongi nii-öelda kõik, ongi juba võit käes on ju. Või siis nüüd, kes ütleb, et nüüd, et finaali pääsemine, tegelikult see on juba nagu, see on juba suur asi, et minu jaoks, või meie jaoks oli samamoodi too aasta ka, et juba see, et me olime juba nende nii-öelda seal, mis asi, superfinaal. Jah, toona see termin juba kasutusel. Et see oli juba hästi-hästi äge asi. Aga meie hakkame nüüd vaatama ja kommenteerima tõesti Eesti Laul 2020 teise poolfinaali esitusi. Ja nagu ma aru saan, siis me oleme sellises olukorras, et Sissi, sina oled seda teist poolfinaali näinud, aga Daniel, sina ei olegi näinud, jah? Ma hakkasin vaatama alles siis, kui olid juba ära laulnud ja siis ma nägin seda, ma nägin, kes edasi, ma tean, kes edasi saavad. Aga millega nad saavad, see on esialu küsime. Aga millega nad said edasi, seda me ei tea, jah. Laulu number 1. Kappa Kohi LA. Esitab Viinerid. Mis koht on Võsu, kui sa oled Kohi LA-st, kust kõrvad kinni rahvas? Ja lähme nüüd kõik koos ja Baby Lust on lahe vend, aga ta pole Kohilas, kus keskmisel mehel on 2 soilas. Maapoiste sugutung, laste rohke Alev, ma naiste laiad puusad, jokske tormi Tiit ja Kalev. Kesväljak magasin, raamatukogu, Kapa männikussa pooltest õpilastest joodik jobu. Virgi tuli siit, Jeplik sai siit Tiivad, Otjänak tuli siia, meeden ajavad Kiima. Viljandi 36 kilomeeter, pärmitehase haistis parem pööre Vata Peeter. Vineeri tehas kütab, pole valgusvoores, on riik
kõik riigis, omade poiste aus toode. Sotsiaalministeerium kirub, et Eesti iive kisub kiiva. Tule naine maale, 9 kuud, mis tuleb rinnast viima. Meie oma Arigana ja Kardashian Kim on Maiu piimaauto ja rahvariik teeb pato. Kollektiiv Viinerid ja Kapa Kohi LA oli see lugu finaali tõesti pääsenud. No, tore, et me jõudsime selle refrääni nii välja. Mulle refrään küll meeldis, aga mulle kuidagi tundus, et ülejäänud laulu kallal oleks võinud natuke rohkem tööd teha. Kuidas teil? Mul oli see, et näiteks lavalises mõttes ma mäletan see algus jättis mind jumala külmaks. Jumala tegelikult ju tore idee, eks ju, teha nende hologrammid nagu Viinerite peal. Ja, aga see moment, kui nad tulid kõik lavale, nagu olid seal ja jammisid omavahel koos, see oli see, kus minu jaoks hakkas laul elama. Siin, eks ju. Ja. Et no laul, ma ei saa öelda, et see on mu lemmik. Aga kui nagu võtta ära see minu maitse, et mis mulle meeldib, mis ei meeldib, siis üleüldiselt see, kuidas nad siin on nii palju ägedam kui see esimene pool. Oota, ma alles praegu alles seedin seda asja. Et siin vist ongi selline nii-öelda kaos, vist on selline nagu taotluslik, on ju. Organiseeritud kaos. Et nad on rahva sees ja keegi ei saa aru, kus nad on ja... Aga minu meelest see refrään on catchy. Et refrään on catchy, jah. Et siin oli alguses kohe nagu mingi mitu viidet mingitele erinevatele räpparitele vist nagu, keda nad, ma ei tea, kas nad dissivad kuidagi neid või Babylõust oli siin, siis oli kohe Võsust oli juttu, vaata, et 5- mingi referents, aga see on, jah, ühesõnaga, jah, okei, huvitav. See on nii tore, kui keegi ütleb huvitav. Aga see huvitava sõna taga on ju nii palju peidus, eks ole, et mida tahaks veel öelda, on ju. Aga ei oskagi kohe midagi öelda. Ma ei tea, nagu ma ütlesin, jah, refrään on tore, minu meelest väga catchy refrään, et loo sõnum on, ma siis saan aru, et on ülistada nagu Kapa Kohilat või? Jah, ilmselt küll, jah, väikeseid kohti Eesti Vabariigis, nagu ma aru saan. Et väikeste kohtade ülistus laul siuke. Ja, no, tore. No mul võib-olla on endal kahju sellest, et kui tõesti olukord on selline, et Eesti kas või kõige striimitumate lugude edetabelis on nii palju räppi, et siis kui Eesti laulul on üks räpilugu, siis see on selline... Ta nagu ei... Ta ei suhestu Eesti skeenega, ütleme nii. Või ta ei väljenda nagu tegelikult seda praegust nagu kvaliteeti tegelikult, mis nagu tehakse, on ju. Et jah, nõus. Laul number 2. Hingelind. Esitab Janet. Joonistada linnude tule vaata, lenda kaasa, kõrgusesse virgume. Tahan kuulda neid hääli minu ees ja südame, sa vaata tähistaeva, kaikides kaotsa, hoia mind mu une näos. Ootan sind veel kaugel, see mu hingelind, südamessa kaugele jäänud. Ära kulda mu tiibu, tahan taeva laotusse, vabaduse hilguses, maha jätta kaotused. Ära kulda mu tiibu, tahan taeva laotusse, tahan tunna sinu siirust, unustada kaotuse. Lenda kaasa, minu ees nüüd näitame sooja tuuled. Artist Janet ja lugu Hingelind. Janet on üks debütante. Ütle uuesti, ta on? Debütante, esimest korda. Esimest korda, jah.
Janetit ma tean, töötab MyFitnessis. On su treener? Ei, ta ei ole mu treener, aga ta tervitab mind alati väga suure naeratusega, kui ma kord aastas sinna klubisse jõuan ja siis on tore. Aga mulle tundub, et vähemalt esimene salm oli küll selline, et on tunda seda nagu närvilisust on tunda ja siis on hästi paljud noodid lähevad kuidagi kaduma selle närvi tõttu, et sa saad aru, et tal on, siin on klomp on lihtsalt kurgus, vaata, et kahju, sest et jah, ma arvan, et tal on hea hääl. See laulu stiil ei ole minu üldse lemmik süke nagu pop/ mingi, ma ei tea, mis on future bassi süke nagu taust, vaata, aga et minu jaoks selline nii-öelda kuidagi, ma ei tea, süke plain minu jaoks, et aga Janeti enda hääl on tegelikult hästi hea, aga siin on jah, närvid kuidagi on ära söönud mingit noote. Ja ma tunnen ka, et see lauluna on, kui see panna näiteks Eurovisiooni olukorda, ta kaob ära teiste lugude vahele. Et see laul ise, ka minu maitse jälle tuleb mängu, eks ju, pole minu maitse. Ja ma tean ka, kuidas Janet laulab. Janet on ju super hea laulja ja ta on üleüldse lavaliselt, oskab seda lava vallata, aga siin ja närvid tulid päris korralikult mängu. Millest on muidugi kahju, aga samas nagu ma arvan, et me kõik teame, et Janet is amazing. No kui sellest esitusest rääkida, siis minu jaoks jäi natuke küsitavaks, et miks ta pidi seal selle lava nii-öelda keele pealt alustama sealt kaugelt, et tegelikult siis, kui ta sai oma kamraadidega seal kokku ja ta oli selle suure lava peal, mingi tugi oli taga, siis ta oli palju kindlam. Et võib-olla see esimene salm, kus ta üksi pidi sinna lava peale tatsama, selle oleks võinud täitsa vahel jätta. No jah, aga Taavi. Siin tuleb mängu ju see, et on vaja ju luua mingisugust liikumist ju esinemisele ja sul on vaja sellist nii-öelda teekonda näidata ja no kogu see progress tegelikult ju ongi osa sellest nagu actist, et kui ta oleks kogu aeg olnud lihtsalt nende tüüpidega taidelnud seal lava peal, siis oleks ju ka mingi, siis oleks öelnud, et ma ei tea, mulle ikka ei meeldi see, et ta seal taidlas nende tüüpidega terve aeg. Et aga no jah, selles mõttes seda oli tunda, et kohe kui ta sai nii-öelda selja taha, sai toe, et siis ta kuidagi ja siis ta tundis täpselt seda, jah. Laul number 3 What Love Is esitab Uku Suviste. How mysterious this life can be, full of beautiful surprises. I never really knew the man I thought was me. Dreams that I believed convinced my destiny. I was meant to be alone. But how can you know how a star looks if you've never looked at the sky? I couldn't have told you what blue is till I looked into your eyes, or how soft the feel of a cloud is till I was touching your skin. The world is a wonder of wonders I'd never seen. I never imagined the power, I never imagined the need, I never imagined what love is. Now love is all I dream. A wonderful was the awakening. See oli Uku Suviste ja meie tänastest lugudest esimene, mis pääses edasi finaali ka. Uku Suviste debüüt, eks ole, Eesti Laulul, ja? Ja, enne ta ei ole seal olnud, ma ei ole tähele pannud. Mitte kunagi. Minu meelest ka, esimest korda, jaa. Aga täitsa selle kohta nagu, et täitsa tubli, minu meelest, jah. Seal laval toimub nii palju. Minu jaoks see on isegi nagu oli häiriv, see kui palju seal lava peal toimus. Aga vaata, kas see oli, ma kuskilt kuulsin, et kas see oli see esitus, mille kohta ta
suht kõvasti tegi siukest nagu name drop'i nagu enne nagu, et et siin mul olid mingid vene superstaarid, mul siin aitasid kõike nagu siin teha ja see on väga vene superstaar. Aga minu meelest seda on tunda. See on nagu väga vene superstaar. Seda on tunda siin, et neid mõjutusi on. Aga laul minu meelest jällegi kuidagi refrään on, taust on nagu siuke suhteline on ju selline maitse küsimus, aga meloodiatest rääkides, tegelikult siis see meloodia on väga haarav, minu meelest hästi emotsionaalne nagu meloodia. Ja see, kui sa mõtled, see ei ole meloodia, mida on kerge laulda, aga see kuule, selles Uku nii-öelda vokaalvõimekusest me keegi, ma arvan, et me ei kahtle, on ju, et see on niikuinii kõva, aga jah, aga lihtsalt võib-olla jällegi mingi maitse küsimus, et kas on vaja kõiki elemente korraga kasutada, mis vähegi saab nagu on ju, et siin võib-olla nagu mingi leegimasin võiks ka ikkagi kusagil olla nagu mingi nurgal. Ma ei ole kindel enam, et kas seda ei tulnud siia lõppu. See võib tulla veel. Okei, ootame lõppu. Ma imestaks kusjuures, aga et juhul, kui keegi ei saanud aru, et on armastuslaul, siis on ikkagi love ka nagu taha. Igaks juks. Kui te ei saanud aru, et laul räägib armastusest, siis me igaks juks joonistame selle ka välja. Ehk siis muidu ei tulnud tuld muideks. Väga tore, aga sellist Eurovisiooni pompöössust on võib-olla isegi natuke liiga palju, jah, suure joonelisust. Nagu küünlad üksinda töötab. See love, see on lasta olla seal. Aga nüüd, kus sa paned juba selle udu ja tõmbad need pulgad sealt alla ja paned selle tausta, siis võib eraldi hoida neid asju, ma arvan. Ei, aga Vene X-Factoris oleks kindlasti peale läinud selle raudselt. Lähme edasi, Inger. Laul number 4. Only Me. Ta ütles, et ta on nagu esimest korda kitarriga laval siin ka special. One day when I saw you in my home, the way you barely stole my breath away, it feels like yesterday. Your eyes, the color of the blue skies, filming every piece of mine. It feels like yesterday. It used to be my only dream. Through life now again. Time flies, we lay down under stars, lights, nothing lonely then. The smile that made me seize the day. Long night, I took you in my arms, so tight to it so. Inger, kes siis samuti poolfinaalist pääses edasi finaali. Kas nad näitasid nagu rahvast näitasid seal ekraanis või? Siuke klassikaline haakkämm või kiskämm oli seal taga. Mees ei pane tähelegi. Mis hästi? Okei, see on hea. Oi ja väike kaamera. Okei. Kuulab juurde. Aga selles mõttes minu meelest see idee on hullult lahe seda kiskämmi teha, aga nad unustasid ühe väga-väga tähtsa asja, unustasid ära. Et nad on eestlased. Et me oleme Eestis, jah, täpselt. Nad unustasid selle fataalse asja unustasid ära, mis siis nii-öelda sai saatuslikuks ka, et nad selle unustasid kahjuks ära, et me ju ei näita siin tundeid välja. Me ei näita, meil ei ole tundeid. Meil ei olegi tundeid ja eriti kui keegi meid kusagile ekraani peale nagu välgutab, et mis ma siis nüüd tegema pean, et keegi mulle ei maksa sellest, et ma teda kallistan siin kõrval ja mis ma siis nüüd hakkan tasuta tööd tegema. Kuule. Mind teeb nii rõõmsaks, et Ingeril on see oma stiil, et ta ongi üksinda seal laval ja see on piisav. Mina ei tunneks vajadust Ingerile tantseid praegu kusagile panna, eks ju, või neid lampe, mitte midagi. See on nii tema ja see sobib talle ja sellega on nagu hästi. Jaa, selles mõttes sobib jah, et kas tal eelmine see laul oli minu meelest üks-ühele täpselt samasugune. Parem oli eelmine lugu. Aga vähemalt on nagu
vähemalt ongi võib-olla see, et võib-olla kui su eesmärk ongi nii-öelda lihtsalt Eesti Laulul teha üks hea sooritus, sa jäädki nii-öelda selle juurde, mis on sulle tuttav ja mis on sulle omane, sa jääd oma stiili juurde. Et selles mõttes nagu väga lahe ju, et ta teeb oma asja. Ja ma vaatasin Ingeri eelmise aasta esitusi ka üle ja vähemalt selle poolfinaali esituse põhjal tundub, et Inger on ka aastaga kõvasti nagu kindlust kogunud. Ja, no ta on esinenud hästi palju ja siin tuleb mängus, et kas sul on lavalist kogemust või ei ole. Üleüldse minu arust Eesti Laulus saab väga kindla seina vahele panna inimestele, kellel on lavaline kogemus enne olnud ja kellel ei ole seda olnud. Aga mis sa ütlesid just enne, kui me hakkasime kuulama seda, sa ütlesid, et... et Inger enne rääkis, et ta oli väga rõõmus, et ta saab esimest korda suurel laval nagu gitarriga esineda, et nagu upgrade ukuleelest. Selles mõttes, ma mõtlesin, et ta nagu muretseb, et et ma olen esimest korda nagu gitarriga. See ei loe. Eesti Laulul nagu... Sa ei mängi laivis seda ju. Gitarriga on sama nagu, et tead, ma esimest korda mõtlesin, et ma tulen Eesti Laulu lavale oma blokkföödiga, et ma kardan natuke, et kuidas see välja võib ikka tulla. Et äkki on Eestis veel nagu mõni inimene, kes arvab, et keegi päriselt mängib. Ja, et inimesed teadki, instrumendid ei ole laivis Eesti Laulul ega Eurovisioonil. Ja, aga äkki mõni veel arvab. Oleks tore. Laul number 5. Miljon sammu. Esitab Merilin Märk. Merilin Mälk, kes ei pääsenud finaali. No Sissi, sina et teda ühel võistlusel võitnud, eks? Just nii, täpselt nii ma mõtlengi. Viimasel Superstaari saate hooajal. Ja. Ta oli Superstaari saates, jah. Aga see lugu, no ütleme nii, et seda videot oli hästi palju vaadatud enne Eesti Laulu, vist kõige rohkem vaadatud YouTube'is, aga ma ei tea, selline kõva sekspomm ja kõik on nagu paigas, aga mina ei natuke pettunud tema esituses. Ma esitades nagu I love you, Merilin, aga nagu ma tundsin ka seda. No närvid mängivad väga palju rolli. Me kõik teame, et Merilini vokaalid on meeletult head ja siin see kahjuks läbi ei tulnud üldse. See peeglid ei ole jumala äge minu arust, midagi, mis erines, aga kogu see kleit, see, kuidas ta liigub, seda on näha, et justkui on ebamugav, see kõik nagu hoiab kinni veits. Seepärast mulle Janeti outfit meeletult meeldis just selle nagu EDM muusika puhul, et sul on see vabadus laval liikuda, ennast mugavalt tunda. Ja minu jaoks kumab siit läbi ebamugavast. Võib-olla ta ei tundnud seda, aga see kumab läbi niimoodi. Tegelikult täpselt sama me rääkisime esimese poolfinaali puhul koos Kristjan Aaslaigu ka Jennifer Coheni kohta. Et see kleit natuke võib-olla takistas tema vabadust laval. Yeah. Ma nii-öelda ei tunne ennast nii eksperdina kommenteerida siin kleitside teemadel, aga no käid. Aga mis mulle endale kuidagi tundub on see, et isegi kui ma nii-öelda kõrvaklappidest ma tõesti nagu, ma kuulen väga hästi seda laulu ja ma ei saa ikkagi sõnadest aru, mis ta laulab. Et see on minu meelest nagu võib-olla üks põhjus, miks sul jääb võib-olla nagu see kontakt nagu rahvaga saamata on see, et nad ei saa tegelikult aru, et sõnadest, millest sa laulad. Eriti kui sa eesti keeles laulad, vaata, inimesed panevad tõesti igat nagu sõnad tähele või siis just ei pane tähele, kui nad ei saa nendest aru, et siis see võib saada kuidagi hästi saatuslikuks. Aga selles mõttes taust või nii-öelda produktsioon trackil on ülihea, see on soomlaste tehtud, see Jonas Olsson, üks produtsentidest on nagu hästi-hästi kõva produtsent Soomes ja
et track on nagu sa kuuled ära 2020 nagu popmuusika, selles mõttes, et ta ei ole nagu ei ajast ees ega ka nagu ajast maas, vaid ta ongi täpselt see, mis praegu nii-öelda Sky Plus nagu võiks lasta, on ju. Ülikvaliteetselt tehtud, et kõla on super. Ja, et aga jah, võib-olla lihtsalt laivis nii-öelda see diktsioon kuidagi natuke jäi minu jaoks, nagu mina ei saanud aru. Ehk siis vundament oli olemas, aga ütleme, see viimane täpp ja i peale panemata lihtsalt lava peale seekord. Võib-olla jah, kui te oleks ennast ise võib-olla tsipake vabamalt nagu tundnud või oleks teine asi olnud oleks võib-olla täitsa jah, kuidagi teise tunde edastanud nagu inimesteni. Ja. Laul number 6 Heartwinder esitavad German ja Violiina. Baby, you can really buy my crazy with all the things you do. Hola, hola, honey, all the boys think it's so funny why you pull me through. But I've been walking the longest mile. It's worth the while when my baby is a heartwinder. She can buy. My baby is a heartwinder, but when she's done, she's gonna be all mine. Hola, hola, sister. No ja loogiline, et Timo Vendi kirjutatud laulus ikkagi viiulid on ikka kõige tähtsamad nagu, et ikka nagu muu on nagu nii nagu on, aga ikka võt see viiulisoolo, see peab kõige nagu põhilisem olema. Kui sa enne rääkisid diktsioonist, siis ma siin vahepeal hakkan naerma selle pärast, et minu õde ja ema kuulevad refräänis, et ta laulab umbes, et she's baking a hot chicken pie. Ja siukseid hot chicken pie, nagu siukseid sõnu kuulevad ja nüüd ma kuulen ainult neid sõnu seal. Jaa, aga miks mitte? Chicken pie on ju täitsa teema. Aga ma ei tea, muusika on ju nii subjektiivne, on ju, eks ole, mõne inimese jaoks on see lemmiklaul, on ju, et aga võib-olla lihtsalt kui nagu laulu kirjutana, mis mina nagu võib-olla lihtsalt kuidagi meloodiaid teeks nagu lihtsamaks, et minu meelest need meloodiad kuidagi nagu inimesed ei jõua nagu haakuda nende meloodiatega, sest et need kuidagi, eriti salm oli kuidagi hästi keeruline, et ma ei tea, ma teeks kuidagi lihtsamaks nagu või lihtsustaks natukene, et siin on jällegi kuidagi ka kõiki trikke võib-olla proovitud nagu, et teha, on ju, aga selles mõttes viiul on kõvana. See viiulisoon on tõesti viiuli. No see on mu lemmikosa sellest laulust ja ülejäänud ei ole lemmik. Vist on minu maitse. Ja see lihtsuse osa on küllalt oluline, mis sa Daniel välja tõid, eriti olukorras, kus artist on ikkagi küllaltki väikese kogemusega. Eks ta oli närvis ka ikka natukene. Seda kohta öeldakse, et kui sa näo jagad 8 ja vaatad nagu ainult silmi, siis saad aru, kas inimene on närvis või mitte ja tundus, et German on ikkagi pabinas, aga noh, linnuk on kirjas. Jah, tubli poiss. Ja olgu mainitud siinkohal, et kõik kriitika, mida mina jagan, tuleb sellisest kadedusest, et ma ise nagu seal lava peal ei saa olla. Täpselt sama. Nii et selles mõttes, et mitte midagi pahasti, vaid ma olen lihtsalt ise nagu nii kade. Kadedad inimesed kuulavad järgmist laulu. Kadedad inimesed kuulavad. Laul number 7 Beautiful Lie esitab Jaagup Tuisk. Taste the poison on your lips. It runs inside my heart cold hits.
something I can't fight for you anymore. When you give me faith and tear it away, I can't afford to lose you once more. I wish we could live in this beautiful life. You call me friend, but keep me. Jaagup Tuisk, kes pääses ka finaali ja on siin olnud igasugustes kihlveokontorites üks suuremaid favoriite ka. Jaagup on talent, selles ei ole küsimust. Et nagu selle laulu puhul mul on nagu reaalselt ainult üks murekoht tekkis ja see on see, et kogu see back on tegelikult vokaalid ju. Ja kui sa lähed Eurovisioonile, sa ei saa neid lasta backtracki pealt, mis tähendab, et need peavad olema laivis laudud, mis tähendab, et tema peab saamutama vist 5 taustalauljaga kogu selle koori efekti. Ja tekib see küsimus, kas see on võimalik, kuna Eesti laulul nüüd lubatakse panna back siis nagu plaadi pealt nii-anda. Isegi 4 taustalauljaga, sest tal on ju kasutusel ka see tants. Jah, muidugi siis on nii. 6 tükki võib laval olla. Aga kas on nagu tõmmatud mingid paralleele Billie Eilishiga? On. Sest et minu meelest see on nagu, isegi mingid sõnad on ju samad, nagu call me friend but keep me closer on sama, mis selles, mis laul see nüüd on? When the party's over. When the party's over, jah, ja taust on ka täpselt ju selle järgi nagu tehtud. See isegi sai välismaa blogidelt seda sama kommentaari juba päris palju. Okay. Jah, et vokaal on ju super ja noh, ja lava, ta tunneb ennast vaata laval ka hästi nagu vabalt ja mõnusalt, et lihtsalt kahju, kui inimesed kuulevad seda laulu ja kuulevad ainult nagu Billie Eilishit vaata nagu, et tegelikult võiks olla, keegi võiks kirjutada talle siukse laulu, mis oleks nagu tema, on ju, et mitte keegi teine, et aga jah. Hästi tore oli ka see, et see lavaline, kogu see lavaline siis pilt eristus päris palju teistest lugudest. Minu jaoks oli Anett Kulbin, tema ja Traffic olid nagu 3 seda, kus siis see, mis see sõna on, see on filmimise need kaadrid, kuidas kutsud seda. Igatahes need eristusid kõikidest teistest. You get my point. Režii või? Režii, just, jaa, seda sõna ma otsisin. Just. Aga igatahes on näha, et Jaagup on nii palju vaeva näinud, et lava peal tundub, et ta ei näe vaeva. Jah, õige, väga hästi öeldud. Ja no ongi, et ta tundis ennast, minu meelest kõik oli nagu olemas lihtsalt, et kui inimene, kes kuuleb seda vähegi nagu popmuusikaga kursis, vaata, et siis ta kuuleb ainult seda, et sa oled võtnud kellegi laulu ja teinud selle ümber nagu lihtsalt, et minu arvates. Laul number 8. Lean on me. Esitab Ziggy Wild. Ziggy Wild, kes ei pääsenud finaali, keda mina siis võrdleks esimese poolfinaali Revalsiga, et tulid ja ajasid oma asja. Ja tegid nii hästi seda. Mõnele meeldib, mõnele meeldib. Siin on kõik paigas. See on nii hea. Mul ei ole mitte ühtegi halba asja öelda selle kohta. See on nagu nii, minu meelest on nii, nagu täpselt see on nagu nende sound, see on nende asi, nad teevad oma asja, nad teevad seda hästi.
Laura vokaal, kõik on nii-öelda kõik tunnevad laval ennast nii hästi. Minu meelest siin on nagu kõik paigas. Ma tunnen, et ma vaataks kontserdit. Ma ei vaata praegu Eesti Laulu, see on nagu mingi osa mingi nende kontserdist. Ja, täpselt, et nad ei ürita siin mingi, ma ei tea, libeda näoga kaamerasse kogu aeg vaadata, vaid lihtsalt kuidagi lihtsalt teevad oma asja. Lemmikud. Jep, täiega hästi. Mida see teile ütleb võib-olla Eesti Laulu kui võistluse kohta, et sellised tegelased, kes tulevad oma asja tegema, oma asja tegema, jäävad millegi pärast finaalist välja? Ma ei kommenteeri. Ärme sellesse lasku parem, jah? Jaa. See on seega, kui sa selle kasti avad, siis seda sa kinni panna enam ei saa. See on Pandora laekas. Aga ma saan teie kommentaaridest loobumist aru, et see on teie hinnangul probleem. Jah. Ei, no mis, see ei ole probleem, see on lihtsalt see on see olukord, kus me elame. Ütleme siis nii, et see on kurb lihtsalt. Ei, no see on reaalsus. See on reaalsus, on see, et ei, no ega ta nii kurb nüüd ka ei ole, selles mõttes ta on nagu ta on lihtsalt, et rockmuusika nagu selles mõttes Eestis on ikkagi selline nii-öelda, nad on see minority, vähemus jah, et nii on lihtsalt. Laul number 9. I'm sorry I messed up. Esitab Uudo Sepp. Uudo Sepp ja laval koos temaga oli siis Andrei Zevakin, selle loo autor, pääses finaali. No sissi ma pean ikka mainima, see on siis noormees, kellele sa oled ühe saate kaotanud. Jaa, Uudo. See laul on nii hea või mulle nii meeldib see laul ja see demo, kui ma kuulsin Uudot seda laulmas, siis issand kui hea. See oli ma esimest korda kuulsin Uudo lugu ja mõtlesin, issand kui ilusasti Uudo laulab seal. See on nii kurb, et närvid said temast paremuse selles esituses, sest et ma tean, kui hästi Uudo laulab. Ma tean, mis vokaalid temas peidus on ja mul on kahju, et need ei tule siin välja. Ja siin jäi mõni protsent kuidagi jäi nagu puudu. Kogu see energialevel ka kuidagi ei täida seda lugu ära minu arust. Ja siin tulevad närvid mängu. Aga samas see on ilus emotsionaalne lugu minu meelest, et Uudo saab õnneks uue võimaluse neid protsendipügalaid Saku Suurhallis ikka juurde keerata. Jaa. Siin tal juba tuleb see täishääl vaata välja, mis ma soovin, et oleks tal varem juba tulnud. See, kui ta just kui seda intensiivsus krutib üles. No aga see võib ka olla selles mõttes taotluslik ikkagi, et nagu kuidagi jätta see nagu kõige magusam sinna lõppu, aga võib-olla mingi nõksakese oleks võinud varem juba keerata tuld peale nagu. Et isegi mitte tugevust, vaid intensiivsus on õigsõna. Kui me üritan meenutada kõike, mida enne räägiti
või spekuleerite selle esituse kohta, isegi kui need laulud olid avalikuks tulnud, siis no Uudo Sepp ja inglise keel ja issand, tegelikult ju täis hästi sai hakkama kõigiga. Mingi salmides ikkagi nagu paar kohta ajasid muigama, aga üldiselt nagu üldiselt nagu ta ei olnud selline, et ta ei olnud kringel, selles mõttes nagu võib minna. Nagu võib vahepeal olla, jah. Laul number 10. Üks kord veel. Esitab Traffic. Tihti satun õhtu hakul mõtlema, kuis algas see. Ootamatu, uskumatu, meeles on kui eilne veel. Iga lõpp ja pilt ja heli, iga laulus kuuldud fraas, iga vaikne hetk veel senisi meenutab. Ainult üks kord veel tahan tunda nagu siis ma üks kord veel hoida sind ja sellest piisaks ka, sest ma ei usu, et saaksingi sind kunagi tagasi, kui ära põgeneks kõige ees, kas või korra veel. Endalegi märkamatult tõukasin sul eemale. Ensemble Traffic kindlalt läks selle looga finaali ja laulu kirjutajad ja seas ja laval ka siis Eesti Laulu, ma ei tea, Godzilla või King Kong, Stig Resta. Aga see on nüüd esimene aasta, kus back'i võivad olla nii-öelda selle tracki peal või? Eelmine aasta võis ka. Eelmine aasta võis ka. Et see on ikka nagu game changer, et eriti selle loo puhul, vaata, kus sul terve laulu vältel on nagu harmooniad ja siuksed nii-öelda nagu mingid oktavites lauldmised, et siin ka ju tegelikult kõik back'id on nagu selle tracki peale, et Joonase häält ma ei kuule seal, Stigi häält ma ei kuule seal, et selles mõttes, et see on game changer, aga see lugu on hästi puhas, nii hästi puhtalt lauldud ja minu meelest ka kõik on siin paigas, jälle Traffic teeb oma asja. Kontsert jälle. Et täiega naudivad ja teevad seda üli hästi, et mulle väga meeldib. Ma ei tea, kus teiega on, aga mina Eesti Laulul olen natuke harjunud istuma niimoodi, et sa oled just, kui su kõrvad on valmis selleks, et iga hetk võib see must noot sealt tulla ja kõik. Seda oli nii hea kuulata. Kõik oli nii puhas, nii hea. Ja lihtsalt paigas on, jah. Jep. Ja Silver on väga hea laulja, midagi pole öelda. On. No, mis te ennustate, kas sellel laulul võib olla finaalis ka edu või? Ma arvan, et võib küll olla. Ma ise kardan, et võib-olla Eesti rahvas hakkab otsima mingit nagu Eurovisiooni mingid võitjad siin rohkem kui siukest Eesti laulu jällegi, et kuigi vaadates selle aasta neid lugusid, mis juba on eks ju läbi läinud Eurovisiooni, me just kuulasime neid perega, see lugu, see oleks seal päris hea selle vahel, ta erineks ja minu arust see on eestikeelsete laulude suhtes, ta on meeletult hästi kirjutatud, ta on kõrvale väga hästi kõlab, ta paistaks silma seal. No ja, aga selliseid asju ei oska nagu välismaalane ei oska hinnata, vaata, et kuidas ta, et kas eesti keeles kuidagi kõlab nagu hästi ma räägin, näiteks see oli minu isa kommentaar, et tema kõrvale see eestikeelsena ta kõlab nii hästi see laul. Okei, jah. Et ma arvan, et võib-olla välismaalasena ta võib lihtsalt mõjuda nagu, et see on siuke nagu Mumford & Sons nagu lihtsalt siuke Eesti versioon, vaata, aga eestlaste jaoks me ju teame, selles mõttes, et Traffic ongi, see ongi nende stiil ja nad teevadki sellist asja, et me oskame nagu seda võib-olla paremini hinnata kui keegi nagu kuskilt Kreekast. Laul number 11, Out in Space, esitab Shira.
don't you meet me out in space, babe? Why don't you meet me out in space? I am drowning, wanna give you all my love. I am doubting that you'll make that call. All of my troubles wanna let go. You make me feel like I'm losing control. All of my senses deep in my soul. Follow your shadow till your heart is torn. Babe, why don't you meet me out in space, babe? Why don't you meet me out in space? I am dying. Ta on esimest korda Eesti laulul. Shira on esimest korda, pääses finaali ka. Oho. Ei, ma ei ole üllatunud, aga... Ta hääl on nii mõnus minu arust. Ja. Mulle meeldib ka tema lavaline olek, ka tema outfit ja see kõik tervikuna mõjub nii hästi. Minu meelest on aus värk, et ainuke asi on see nagu, et lihtsalt, et kui keegi esimese salmi ajal istud nagu klaveri, suure ilusa nagu Estonia klaveri taga ja kuuled, kuidas nagu see mõnus nagu klaveris seade nagu see saade käib ja siis sa oled seljaga klaveri poole lihtsalt istud seal, siis see on nagu no, ilmselt kedagi teist ei jäi. Aga sina tundsid natuke petetuna. Aga lihtsalt see siuke tunne nagu, et kuule, kui sa juba sul klaveri taga istud, et siis keera ümber ja pane, sa ei pea oskama mängida. Sest keegi ei tea, et kas sa mängid valesid noote. Pane oma need näpukesed lihtsalt sinna nagu peale ja juba keegi ei saagi aru, aga kui sa seljaga istud, siis on tõesti raske võib-olla tõsiselt võtta, et sa võib-olla seda mängid. Mine sa tea. No midagi pole teha, see aasta on selline meeste aasta natukene, kui me vaatame neid suuremaid favoriite ja sellest naiste väest mulle tundub, et Shira tõesti oli nagu üks kõige kindlamaid või? Ja mõnus intensiivne esitus oli kuidagi, jah. Ja nagu isegi see närv, mis seal alguses oli, see kadus suhteliselt ruttu tal ära ka. Ja esimese salmiga kadus ära, jah. Laul number 12. Unistustes esitab Mari-Liis Jõgeva. Mind kummalist moodi tõmbab su poole. Tähisest taevast ma püüan su soove. Võiksime koos põgeneda siin. Sinna, kus meid keegi leia meid. Nii ma unistustes lendan, unustan enda su silmade seest. Enda peegelduse leian, ära endi peida su silmade eest. Liiga kauaks ma siin jäänud vaatama. Enda peegelduse leian, ära endi peida su silmade eest. Kas see lugu sai edasi? Ei saanud, Mari-Liis Jõgeva ei saanud edasi. Kusjuures ausalt, et mina natuke imestan. Tundes Eesti rahvast, siis ma oleks võinud arvata, et see lugu just saab finaali. Ma ei tea. Ega Mari-Liis Jõgeva on tegelikult ju küllegi kogenud artist, minu meelest samal aastal oli Eesti Laulul, kui sina jõudsid oma bändiga finaali. Mis mulle nagu Mari-Liisi puhul tundub, et tal jääb nagu natuke vokaalselt üks käik puudu, et ta nagu paneb Eesti Tartu-Tallinn maanteel hästi, aga ma tahaks, et vahepeal kuulda, et ta kuskil Saksa kiirteel ka sõidab 150-ga vokaalselt. Ta püsti jah, nagu tal on mingi safe asi ja ta kuidagi seal nii-öelda selles safe zone'is kuidagi seal teeb oma asja, et
võib-olla ta nagu proovis, et äkki nagu nii-öelda nooremad vaatajad arvavad, et ta on see lumekuninganna Elsa ja siis annavad kõik oma hääled talle võib-olla selle eest. Võib-olla ta proovis nagu selle peale mängida rohkem. Et ma ei tea. Minu jaoks see laul lihtsalt kaob ära. Või nagu kui sa kuulad see Hingelind ja siis see Merlini laul, need on kõik väga samasse auku. Ja nagu otseselt selle midagi viga ei ole, ta laulab puhtalt. Laul on ilus, pehme. Ja täpselt, minu meelest siin ei ole nagu midagi nagu justkui valesti, vaata, tegelikult ei ole siin ju midagi, on ju. Jah, aga ma nagu siuke võistluse lugu. Jah, mingid nagu sellised heas mõttes nurki on puudu selles loos äkki või? Jah, midagi, mis eristaks seda, tooks välja sellest massist. No jah, täpselt, et sa pead selle tasakaalu, vaata, laulu, nii-öelda Eesti laulu konkursile minnes, sa pead selle tasakaalu ära tunnetama, et on ju, et kui nurgeliseks sa teed, samas nagu, et ta liiga niši ei oleks, on ju, et see on jah, see paratamatu, see asi, millega peab silmitsi seisma, kui sa lähed Eesti laulu. Ja see pole nagu mingi lihtne tasakaal, mida saavutada. No see läheb jah, hästi kiiresti, võib nagu nii-öelda kuidagi kummutada nagu ühele või teisele poole, on ju, et jah, see raske. Nüüd on kõik laulud tõesti kuulatud ja lõpetuseks see kõige lihtsam küsimus ka. Kes siis Eesti laulu lõpuks võidab, Sissi? Mul ei ole õrna aimugi. Aga keda sa tahaksid? Anett Kulvid on minu isiklik lemmik. Kogu see režii, tema esinemine, tema lavaline oleks, see kõik toimis nii hästi. Daniel? Minul on, ma ei näinud ka esimest poolfinaali, aga mulle laulu mõttes nii-öelda juba algusest peale on Anett ja Fredi lugu kuidagi, ma ei tea, et on olnud nagu õige. Seal on, kas ta nüüd on see, mis iganes võidulaul. Vaata kindlasti ära esinemine. See muutis hästi palju. Mul ei ole nagu kuhu nagu tõusta enam, nagu mul lihtsalt kõik on nagu, kõik on nii hea juba selle loo juures. Ja see tõuseb veel, kui sa näed seda, mis ta laval teeb. Ma just võib-olla kardan, et äkki nagu hakkab langema, ma ei taha seda, et ma ei julge vaadata igaks juks, ma ootan finaali ära. Aga jah, Anett ja Fredi lugu on minu meelest no see, mis ma tahaks loota, et Eesti rahvale võiks ka meeldida, aga vaatame. No ootame ja loodame ja vaatame ja tõesti finaal on tulekul. Suur aitäh teile! Kuule, aitäh sulle, Taavi! Ole terve! Taavi Libe lava taga. Saatejuht oli Taavi Libe, produtsent Priit Vare. Meile meeldiks väga, kui sa seda podcasti jälgima hakkaksid. Nii saad kohe teada, kui uus osa üleval. Saate tootjaks on stuudio Kõrvauss. Vaata meie tegemisi aadressil kõrvauss.ee.